ila hadrati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was sholihin wa sahabati wat tabi'in wal ulama'il alim wal musannifin wal nahas Ghafarallahu dzunubahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha, khususan ila muassisi hadal mahad Kyai Haji Jainal Mustafa, Kyai Haji Jainal Muhsin, Kyai Haji Wahab Muhsin, Kyai Haji Mu'ad Muhsin, Kyai Haji Nuruddin, Kyai Haji Sihabuddin Muhsin, Kyai Haji Ambari Muhsin, Kyai Haji Mastur Farida Farida. Ghafarallahu dzunubahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa walah. Payunan para kasepuhan, guru-guru simkuring, para alumni, oge para sadaya, para santri anu laresan hadir dina kesempatan. Urang doakeun ku urang sadaya, guru-guru urang sadaya, pimpinan pasantren, oge Bapak Sekretaris Pasantren, oge sadayana, guru-guru urang doakeun mudah-mudahan sadayana pengurus pasantren, oge wabil khusus pun biang Ibu Hajah Anah, Ibu Hasanah menuju kirang sehat. Urang doakeun mudah-mudahan sarehat walafiat, paranjang yuswa. Sekedar bahwa mun emut kana generasi anu lahir sabada generasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian oge dilajengkeun ku generasi sahabat, generasi tabi'in, atba'ut tabi'in dugikeun ka ayeuna, oge para ulama, guru-guru urang sadaya anu parantos tipayun ngantunkeun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Abu Sa'id Al-Khudri pami telepat upami dina Fathul Bari mah disebatkeun saur Rasul, yaqbidullahu al-ulama'a qabdan wa yaqbidul ilma ma'ahum, bahwa Allah parantos nyabut nyawa para ulama, dicanak dipunut ku Allah para ulama, para guru urang sadaya ngantos ngantunkeun qabdon kalawan betul-betul pupus meninggalkan dunia ini, wa yaqbidul ilma ma'ahum. Yang dikhawatirkan itu bukan hanya mereka para ulama yang dipanggil oleh Allah, dan juga ilmunya dicabut, dihilangkan, sehingga payansau ahdasun,
Sehingga setelah para ulama, para guru kita meninggalkan dunia ini menuju rahmat Allah di surganya, sehingga yang tersisa adalah generasi-generasi kita, yang justru kondisi generasi-generasi kita ini payansau ahdasun yanju ba'duhum ala ba'din nazwal ir alal ir, kata Rasul. Jadi bukan hanya sikap dan karakter, tapi pemikirannya juga yanju ba'duhum ala ba'din. Kalau naja yanju itu artinya berlompat-lompat untuk istiqomah, pemikirannya mudah terpengaruh dengan korban buzzer atau dengan informasi-informasi yang tidak ada dasar yang kuat, sehingga yanju ba'duhum ala ba'din najwal ir alal ir. Sebagaimana keledai juga ketika berselisih itu berlomba, yang pemikiran satu dengan pemikiran yang lainnya itu berusaha untuk saling mengalahkan. Nah, itu kondisi seperti itu, kondisi generasi yang hidup sekarang. Yanju ba'duhum ala ba'din. Dan yang paling parahnya wasaihu bihim mustad'afa. Orang-orang tuanya dianggap lemah. Kuno, pemikiran orang tuanya dianggap lemah, pemikirannya dianggap kuno, tidak ilmiah, tidak sesuai dengan zaman. Nah, ini yang dihadapi oleh kita semua, bahwa generasi setelah para ulama, guru-guru kita meninggal, hidup sekarang adalah generasi-generasi berikutnya yang yanju ba'duhum ala ba'din nazwal ir alal ir wasaihu fihim mustad'afa. Pemikirannya tidak istiqomah, mudah dipengaruhi dengan paham-paham yang menyesatkan dan radikal. Bahkan yang paling bahaya adalah gurunya, orang tuanya dilemahkan. Nah, maka oleh karena itu kami mohon siapapun untuk berusaha untuk senantiasa sowan kepada guru-guru kita melalui silaturahmi alumni dengan pengajian-pengajian. Karena kalau terus-terusan dijejali dengan kabar atau informasi dari media sosial, itu kurang begitu mendapatkan berkah. Oleh karena itu mudah-mudahan kehadiran semuanya, para alumni dan juga para santri yang kebetulan ikut ngaji ini menjadikan generasi-generasi yang merupakan generasi yang diberkahi sesuai dengan muassis Suhadal Ma'had, pendiri pondok pesantren kita Kiai Haji Jainal Mustafa Sukamana, juga guru kita bersama Kiai Haji Fuad Muhsin rahimahullah, yang telah meletakkan dasar-dasar keilmuan yang harus kita pertahankan, kita lestarikan bersama melalui pengajian alumni ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa afadu alaina min barakatihi wa asrarihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Innama tajibu al-maktubatu ay sholawatul khamsu ala kulli muslimin mukallafin. Tekeng lami-lami teuing lah urang dugikeun ka lohor we insyaallah. Innama tajibu sanyanyana wajib sotemah naon al-maktubatu salat ais sholawatul khamsu, salat-salat anu diwajibkeun, salat-salat anu dipardukeun. Ais sholawatul khamsu tegesna mah salat-salat anu 5 waktu. Ala kulli muslimin mukallafin, eta ngangkur
ka setiap jalma muslim mukallafin anu mukallaf ay baligin akilin dakarin aw ghairi, yakni jalmi mukallaf teh jalmi anu balik berakal dakarin pameget aw ghairihi atanapi salianti pameget maksudna al unsa istri tohirin anu suci tina hadas atuh pala tajibu maka henteu wajib itu as-shalawatul khamsu ala kafirin asliin ka jalma kafir asli ari jalma kafir asli teh salianti murtad al kafirul asli wa ghairul murtad salianti jalma anu murtad wasobiyin jeung budak leutik wa majnunin jeung anu gelo wa mugma aleh ari mugma teh artina anu ditutupan anu disumbat saha alaihi itu jalma ngan sok dilogatan we ayan atanapi epilepsi wa mugma teh anu disumbat ditutupan lantaran saluran dalah kana otakna ditutupan disumbat wasakrona jeung jalma anu mabok bila ta'adin kalawan tanpa sengaja tanpa ada kesadaran untuk melanggar hukum alasanana li adami taklifihim karena henteu kataklif saranjeunna sadayana yakni kafir asli sobi majnun mugma aleh sareng sakron bila ta'ad wala ala haidin sareng oge salat teh henteu wajib ala haidin ka istri anu haid wa nupasaa jeung ka istri anu nipas li adami sihhatiha karena henteu sahna salat min humati itu haid jeung nupasa wala qadaa sareng henteu aya qada alaihima atas itu haid jeung nupasa tapi dina sawal palih teks mah alaihim karena itu madku upami dina tek fatul muin mah alaihima bal akan tetapi tajibu wajib itu salat al maktubah ala murtadin ka jalma anu murtad wa mutaadin bisakarin jeung jalma anu ngahaja-haja mabok atanapi sengaja mabok sengaja sakar wayuk talu jeung dibunuh ayil muslimul mukalapu saha ayil muslimul mukalapu jalma muslim al mukalapu anu mukala atau hiru anu suci haddan dibunuh nate pembunuhan kalawan dasar hukuman had ke kapayuna aya haddan aya naon aya yuktalu haddan aya yuktalu kufra jadi dibunuhnya itu karena dasar melanggar hukum karena dasar hukuman bukan dasar melanggar hukum karena dasar hukuman sebagai had dan juga aya anu ke kapayuna yuktalu kufra bidorbi unukihi ku di tenggel dipates dalam menjek ieu mah dipates punukna itu si muslim mukallaf in akhraja lamun ngaluarkeun itu muslim mukallaf ail maktubata lamun ngaluarkeun hak kana salat ail maktubata tegasna kana salat nu diwajibkeun amidan bari ngahaja maksudna teu ngalakukeun salat bari kaluar an waktu jam'in tina waktu jamak laha pikeun itu maktubah kaluar tina waktu anu ngameunangkeun jamak maksudna manehna teu salat asar dugikeun ka terus teu salat asar teu salat lohor maksudna teu salat lohor dugikeun ka surup panon poe habis waktu salat asar in kana lamun buktos itu
si muslim mukallaf teh kaslan eta malas haroream ma'itiqadi wujubiha sarta nekadkeun kana wajibna itu salat al maktubah. Dibunuhna jalma muslim anu mukallaf anu suci dengan pembunuhan dasar hukuman pikeun anjeunna karena meninggalkan salat ku sabab males bari masih kena nekadkeun kana wajibna salat teh in lam yatub lamun henteu tobat itu si tariku salat. Lamun henteu tobat itu si tariku salat ba'dal istitabati sabada dipenta tobat. Ba'dal istitabati dina sabada dipenta tobat heula, jadi prosesna dipenta tobat heula. Namun ada dua pendapat mengenai istitabah itu, ada yang wajib dan ada yang sunat. Ada yang menganggap wajib meminta tobat dulu, menyuruh tobat dulu, dan ada yang menganggapnya sunat, ada yang menganggapnya wajib. Wa ala nadbil istitabati tadinya heula. Jeung netepan dasar sunatna istitabah jeung kana netepan dasar sunatna dipenta tobat berdasarkan pendapat, maksudnya berdasarkan pendapat anu nganggap bahwa istitabah teh hukumna sunat. Kumaha? Maka la yadmanu man qatalahu, tiasa la yadmanu, tiasa la yudmanu, mangga bebas. Lamun la yadmanu mah moal katempuhan sahaman jalma qatala anu ngabunuh itu jalma hu katarikus salat. Biasa kitu. Atanapi tiasa la yudmanu moal digugat sahaman jalma qatala anu ngabunuh itu jalma hu katarikus salat qabla taubati samemeh tobat. Lakinahu akan tetapi itu si jalma itu man qatala ya samu eta berdosa itu man qatala titik. Wayuk talu jeung dibunuh deui itu si tarikus salat kupron karena dasar kekupuran. Jadi ya mah teu ngalaksanakeun salat nate ku sabab kufur murtad. In lamun taroka ninggalkeun itu si tariku salat hak kana salat jahidan bari mengingkari wujubah kana wajibna salat. Tah lamun geus dibunuh kumaha? Maka palayugosalu, maka ulah diadusan itu si tariku salat walayu sholat jeung ulah disolatan saha alaihi itu si tariku sholat jahidan teh sakitu heula salib. Innama tajibu al maktubatu ay sholawatul khamsu ala kulli muslimin mukallafin ay balikin. Sanyanyana ieu teh redaksina redaksi kosor mun ceuk santri mah redaksina teh kosor. Lamun kosorna ngagunakeun innama. Lamun kosor ngagunakeun innama pasti anu jadi maksud alehna diakhirkeun. Wa ma bi'inna au bi'inna man hasor akhir. Tapi wa in yasbihu in qasdun dohar teu naon. An biasana lamun anu diwungkulkeun dikosorkeun anu jadi maksud alehna sok ditungtungkeun. Anu jadi maksud alehna teh nyaeta ala kulli muslimin. Sanyanyana wajib sotemah salat anu liwa waktu ngankur ka jalma-jalma muslim anu mukallaf. Maksud alehna teh ala kulli muslimin mukallaf. Jadi kaasup qasrus sifat alal mausuf. Kewajiban sholat itu hanya diperuntukkan untuk orang-orang muslim itu. Jadi orang muslim anu kaduana anu mukallaf. Dijelaskan di dia
ku Syekh Mali Jainuddin Al-Malibari bahwa jalma nu mukallaf teh aya baligin akilin anu baleg tur berakal. Salarasna seueur pisan anu naarifan kana mukallaf itu sendiri. Lamun ngarujuk kana Sarah Johar Tauhid, Tuhfatul Murid ala Jauharat Tauhid, karya Syekh Ibrahim Al-Bajuri, bahwa nu dimaksud ku al-mukallaf itu aya al-baligul aqilu alladzi balagot hudda'wah salimul hawasi. Bahwa jalma nu mukallaf teh al-balig kahiji anu balig, al-aqil anu berakal, alladzi balagot hudda'wah sampai kepadanya ajakan atau dakwah. Kemudian yang keempatnya salimul hawas, sempurna panca indranya. Maksudna mulus sampurna panca indra teh upami jalma anu lolong buta moal kataklif pikeun ningal. Jalma anu bisu tidak ditaklif untuk berbicara. Orang yang buta tidak ditaklif untuk melihat. Jalmi anu naon teh anu teu ngadangu moal ditaklif harus mendengar. Itu lebih apa? Lebih luas, lebih representatif mengenai takrif dari al-mukallaf. Tapi selarasna ku balik akil oge balik dengan ungkapan balik. Lantaran teu setiap anu naon anu balik itu mukallaf. Tapi setiap mukallaf pasti balik. Tapi so kadang-kadang di urang mah di istilah kena teges baleg, bahkan belum tentu mukallaf. Karena mungkin saja orang tersebut dalam kondisi majnun, dalam kondisi hilang akal, meskipun dia sudah balik. Jadi hubungan anak antara mukallaf jeung baleg teh misbahna lamun dina mantek mah umum wa khusus biitlaq. Hartosna setiap anu mukallaf pasti balik, tapi tidak setiap balik itu termasuk golongan muka. Jadi nisbahna teh lamun dina mantek mah umumun wa khususun biitlaq. Seperti nabi jeung rasul. Setiap nabi pasti setiap rasul pasti nabi, tapi tidak setiap nabi naon rasul. Baligin akilin anu berakal, kemudian zakarin pameget algoirihi atanapi salian ti pameget istri, zakarin au unsa. Jadi kawajiban salat teh ka jalma mukallaf oge ka istri sareng pameget. Di dalam Islam tidak ada jenis kelamin lain selain istri sareng pameget. Islam hanya mentolerir 2 alat kelamin saja. Di dalam Al-Quran pun tidak ada jenis kelamin selain ti pameget sareng istri. Gitu. Jadi di dalam Islam itu tidak mengenal jenis kelamin lain atau jenis kelamin ketiga selain apa? Al-zakar wal unsa. Al-zakar wal unsa. Yang ada sekarang adalah transgender. Kalau dalam istilah hukum Islam atau dalam fikih kontemporer itu disebut dengan al-mukhannis atau dengan al-mutarazzilah, yang dilaknat oleh Rasulullah SAW di dalam hadis. Al-mukhannis itu seorang laki-laki yang melakukan perbuatan atau bersikap seperti perempuan. Kalau al-mutarazzilat itu adalah perempuan yang bersikap seperti laki-laki. Itu transgender. Nah, mungkin yang menjadi permasalahan itu adalah yang termasuk di dalam khunsa muskil. Kalau khunsa muskil itu emang mempunyai 2 alat kelamin. Itu perlu perdebatan, perlu pembahasan yang lebih jauh itu mengenai khunsa muskil karena punya 2 alat kelamin. Banyak perbedaan pendapat dan khilaful ulama. Tapi dalam Bahsul Masail Nahdlatul Ulama mensikapi orang yang
ditakdirkan oleh Allah mempunyai khunsa muskil yang punya alat kelamin dua, punya alat kelamin ganda, itu di mana yang cik cenah tingali mana kiihna gitu. Da moal mungkin kiih keluar tina duanana tah eta. Jadi kalau dia itu ditakdirkan punya dua alat kelamin, tinggal we cenah papangna ti mana. Nah tinu luhur, nah tinu hanap. Oh tinu luhur, oh berarti eta pameget. Tinu hanap berarti eta istri. Tapi itu perlu lagi pembahasan. Karena ini majalnya majal izihad. Tapi yang jelas kalau mukhannis dan mutarazzilat itu emang ada karakter karena tergantung sikap, lingkungan, dan juga pola pikir yang mereka perbuat yang mungkin terjadi dari sejak lahir ataupun karena lingkungan di mana dia tinggal. Gitu. Jadi tidak mentolerir ayana mukhannis dan adanya mutarazzilah. Tetap saja kalau mukhannis itu adalah laki-laki dan mutarazzilat itu adalah perempuan. Jadi tetap dihukumi dengan perempuan. Kalau mukhannis itu tetap diperlakukan hukum-hukum berlaku untuknya adalah hukum perempuan, hukum laki-laki. Sedangkan mutarazzilat orang yang seorang perempuan lahir seorang perempuan tapi kadienakeun jadi juga laki-laki. Main bola sarupa tinju. Bahkan di dieuna gitu aya ieu aneh. Tetap saja orang tersebut yang transgender tersebut tetap saja dihukumi sebagai perempuan. Jadi tetap berlaku kepadanya hukum perempuan. Lamun sholat kudu nutup aurat ka dieu sepenuhna. Nah, jadi di dalam Islam itu tidak mengenal jenis kelamin ketiga. Hanya dua yang dikenal di dalam Islam adalah dzakarin wa unsa. Dzakarin dan unsa. Kemudian lamun tema atuh salat teh wajib ngankur ka jalma-jalma muslim mukallaf balig berakal. Dzakarin au unsa. Kemudian anu suci deui. Atuh pala tajibu ala kafirin asliyin. Ala kafirin asliyin. Awas orang kudu jadi patokan. Kalau dalam setiap redaksi qasar itu pasti yaqtadil mafhum. Setiap redaksi qasar itu pasti akan menuntut adanya mafhum. Bisa mafhum mukhalafah atau mafhum muwafaq. Jadi di dia mafhumna atuh henteu wajib salat anu 5 waktu teh ka jalma kafir asliin. Tadi kan muslim tah, oh atuh teu wajib salat teh ka jalma anu kafir asli. Ari kafir asli teh yakni anu sanes murtad, karena ada dua kategori kafir itu di dalam fikih, ada kafirun asliyun, ada kafirun murtadun. Artinya kafir yang asli timimiti lahir atau lebih sebelum balik dia sudah kafir. Kalau murtad, kalau kafirnya kafir murtad, jadi setelah balik dia keluar dari Islam. Itu. Dalilna naon atuh anu jelas bahwa salat teh henteu naon henteu wajib pikeun anu kafir asli. Bahkan oge henteu aya qada deui. Saur Zakaria Al-Ansari, bagi orang yang kafir, orang yang kafir asli artinya dia dari semenjak lahir sudah kafir atau dari mulai balik dia sudah kafir. Sampai usia 30 tahun dia masuk Islam. Maka dari mulai usia balik sampai usia 20 tahun itu dia kan otomatis tidak melaksanakan syariat Islam khususnya sholat. Maka tidak ada hukum qada untuk sholat itu. Fala qada'a ala kafirin asliyin. Maka tidak ada hukum qada melaksanakan sholat bagi orang yang kafir asli. Keti mana cenah dalilna atanapi dasarna bahwa jalma anu kafir asli ti mimiti balik dugikeun ka usia 30 tahun, kemudian usia 30 tahun umpamana lebet Islam, maka tidak ada kewajiban untuk mengqada salat yang sebelumnya telah ditinggalkan selama dia kafir. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kullil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salah.
Dina Al-Quran ayat kullil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Justru dengan dianya masuk Islam itu adalah bisa menghancurkan sesuatu yang telah dilakukan, dan juga dengan tobatnya bisa menghapus dosa yang telah dilakukan. Sebagaimana hadis Muslim, hadis Muslim di Amr bin As, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngadawuhkeun bahwa al-islamu yahdimu makana qablahu wat taubatu tazubbu makana qablahu. Bahwa al-islam, Islam itu yahdimu makana qablahu, bisa menghancurkan, menghilangkan sesuatu yang telah dia lakukan sebelum dia masuk Islam. Dosa-dosa yang dia lakukan itu tidak berarti apa-apa, artinya yughfar lahum, telah diampuni. Al-islamu yahdimu makana qablahu wat taubatu tazubbu makana qablahu. Bahwa dengan tobat dia masuk Islam itu telah tazubbu makana qablahu, menghilangkan apa yang telah dilakukan dia sebelum tobat. Rawahu Muslim. Jadi untuk orang yang kafir asli fala qada ala kafirin asli. Anu kadua wasobiyin jeung budak leutik, wa majnunin jeung anu gelo, anu gila. Ieu mah dalilna jelas nu urang pada terang bahwa rufi al qalam an salasin anin naimi hatta yastaiqido wa anis sobiyi hatta yahtalima wa anil majnuni hatta yafiqo. Jelas eta dalil anu jadi alasan kuat kenapa sobi dan majnun itu tidak wajib melaksanakan sholat. Salajengna wa mugma aleh, majnun itu sendiri sekarang kayak mungkin kategori naon teh, kategori majnun atau nu jadi alasan jalmi anu hilang akal atanapi akal pemikirannya itu tidak berfungsi. Salaresna perlu pembahasan lebih mendalam, seperti hasil Bahsul Masail Nahdlatul Ulama simkuring kelarasan sareng Pak Kiai Memed di LBM NU nya Kabupaten Tasikmalaya. Aya istilah teh ODGJ. Jadi majnun itu tidak apa, ada kategori. Kalau majnun yang betul-betul tidak berfungsi akalnya, artinya tidak berpikir, tidak bisa mengurus diri, tidak tahu siapa dirinya juga, itu adalah al-majnun. Sedangkan kalau ODGJ itu orang dalam gangguan jiwa. Orang dalam gangguan jiwa termasuk di dalamnya adalah orang yang depresi, orang yang stres, atau kalau dalam bahasa kedokteran ada istilah Down syndrome, autis itu, atau ada istilahnya itu yang sekarang skizofrenia ya, penyakit mental, depresi. Amok-amokan we ningali batur carekan. Jika mungkin habok kumaha. Seperti ningali kamari pas ngalangkung aya mamawa bedog di jalannya. Eta. Yang jadi alasan atau jadi alat hukum kenapa orang yang majnun itu tidak dikenai taklif untuk melaksanakan perbuatan-perbuatan yang diharuskan oleh syariat. Karena mustahil kan? Mustahil kita membebankan sesuatu perbuatan kepada orang yang tidak berpikir apa. Teu apal salat, teu ngarti kumaha salat, narek naklif salat kumaha da manehna ge teu ngarti salat, teu apal salat. Yang hanya tahu dia itu makan minum. Teu apal salat, teu apal nu sajen, tidak apal tahu syari. Eta disebut nate lamun dina istilah Jamul Jawa Mema naon di dia mah Pak
guru orang sadaya Kang Kamil anu ajar jamul jawame naon lah istilahna teh takliful muhal. Aya takliful muhal, aya taklif bil muhal. Aya at-taklif takliful muhal, aya taklif bil muhal. Jadi termasuk kategori taklif muhal. Membebani sesuatu yang mustahil untuk bisa dilaksanakan oleh dia. Sedangkan para ulama sepakat bahwa ittafaqal ulama bahwa anna sartot taklif itu an yakuna akilan pahiman ditaklif, bahwa dia itu punya akal, paham terhadap taklif apa yang dibebankan kepadanya. Lantaran li'anna taklifa wa khitaba man la aqla wala fahma lahu muhal. Karena membebankan sesuatu atau menghitabkan kepada orang yang tidak punya akal dan tidak punya pemahaman itu muhalun, mustahil. Kata sok disebut dengan taklif muhal. Artinya membebankan kepada orang yang yang mustahil bisa melaksanakan. Ada lagi istilahnya, ada taklif bil muhal. Kalau taklif bil muhal mah membebankan sesuatu dengan yang mustahil, seperti sok kudu ngapung wayahna lamun teu ngapung disiksa, teh bisa eta mah mentaklifi sesuatu dengan yang mustahil ya namanya. Mana kudu ngapung. Nah jelas al majnun namanya dasarna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi wanil apa? Hatta yafiqo wanil majnun hatta yafiqo. Dasarnya juga yang kedua para ulama elat hukum bagi seorang majnun itu tidak kena kewajiban taklif sholat adalah taklif muhal. Nah sekarang kapapanjangan dek kumalamun ODGJ, orang yang dalam gangguan jiwa itu tidak termasuk dalam kategori junun secara mutlak. Ini dalam kajian para ulama itu ada tafsil ya. Ada tafsir mengenai ODGJ, orang dalam gangguan jiwa, atau dalam istilah kerennya itu disabilitas intelektual. Disabilitas intelektual artinya gangguan mental. Gangguan mentalnya Down syndrome kan, Down syndrome, kemudian skizofrenia, kemudian naon teh autis kan. Itu ada tafsir mengenai ODGJ, orang dalam gangguan jiwa. Kan kita tidak menganggap oh si eta mah gelon teh gitu kan, karena mungkin karena depresi, kusabab depresi amok-amokan emosional sehingga teu apal itu nah waktu sholat anu pintu, bahkan teu inget keneh, teu inget kana kewajiban puasa. Kayak nah sholat kadang-kadang sholat lohor sarokaat, atau kadang-kadang ke depresi mah sholat lohor oge nepi ka 6 rakaat 8 rakaat gitu. Kita bakat ku depresi, nya depresina bakat ku naon memikirkan sesuatu, bakat ku hayang sesuatu atau tapi kehilangan sesuatu. Mungkin kan hari depresi. Itu skizofrenia. Eta kan gitu. Mata ditafsir kata para ulama ada 2 kategori untuk mensikapi hukum terhadap ODGJ atau orang yang Down syndrome. Yang pertama adalah orang yang termasuk ke dalamnya pakdu ahliyatil ada. Pakdu ahliyatil ada itu tidak memiliki kepatutan dalam bertindak. Ta ieu mah dikategorikeun sami sareng anu majnun. Jalmi anu ODGJ anu punya gangguan mental. Punya gangguan mental. Maka anu kahiji mensikapi hukumnya adalah yang pertama, kalau dia itu sama sekali tidak memiliki kepatutan dalam bertindak. Dahar sahoyongna kieu we gitu kan. Pernah piring teh berenang piring dina piring sakitu teh berenang karek sakieu we gitu. Terus ngalamun kan gitu eta kan. Atau tapi kadang kalau memakai baju umpamana ya kaluhur ieu kana jingjet gitu kan. Tapi dia sadar, tahu dirinya, kondisi tertentu dia menyadari dirinya, menyadari siapa orang tuanya,
menyadari sahat istrina, sahat carogena kan mungkin ada yang seperti itu. Tapi ya kalau sama sekali dia itu ya mah kadang-kadang emut, kadang-kadang henteu. Tah eta lamun orang tersebut pakdu ahliyatil ada, dia itu tidak tertaklif sama dengan junub. Tapi kalau naksu ahliyatil ada, artinya bisa memiliki kemampuan terhadap tindakan diri sendiri. Nah, kadang-kadang emut, taklifnya itu dalam kondisi dia sadar. Dalam kondisi dia sadar. Jadi lamun dina kondisi ti lohor nepikeun dur lohor ya, nepikeun ke asar mah damang, wajib dia melakukan salat lohor. Wajib dia melakukan salat asar. Tapi lamun dina kondisi ti magrib gari itu tah pokona mah cenah si anu mah gelona teh gering teh depresi ngacacang teh ti magrib mah kan. Nepikeun ka subuh. Jadi tidak terkena taklifnya itu pada waktu itu. Kemudian yang keempat, mugma alaih sareng sakar bila ta'adin. Artinya mabok anu tanpa ada kesadaran dalam melakukan tindakan hukum. Ari nu tadi mah dalilna jelas bahwa kafir, sobi sareng majnun dalilna jelas. Ayat Al-Qur'an sareng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan ari mugma alaih jalmi anu epilepsi anu ayan anu sakala oge anu sakron bila ta'adid, jalmi anu mabok tapi mabok teh henteu kahaja, contoh seperti umpamana karena dia tidak menyadari kondisi tubuh, lamun ujug-ujug eut obat, pas eut obat ujug-ujug leng teh emut, termasuk sakron bila ta'adid. Atanapi termasuk anu sakron bila ta'adin adalah orang yang mukroh, dia itu dipaksa untuk mabok atau isugan teh cai ieu teh nya gitu, padahal mah umpamana mahal anu bisa memabokkan. Atanapi makan apapun itu sakron bila ta'adin, dia itu mabok tapi tanpa ada kesadaran bahwa dia itu melakukan pelanggaran hukum. Dalilna naon? Dalilna kias. Iya mah dalilna kias, sok lantaran tidak ada di dalam teks atau nas tertentu yang menjelaskan tentang sakron bila ta'adin dan juga mugma. Jadi dalil yang digunakan oleh para ulama, khususnya ulama Syafi'iyah adalah kias. Kias kepada apa? Kepada yang tadi, kepada majnun. Karena sama-sama jawalul akli eta nu jadi elat hukumna. Jawalul akli itu jadi elat bahwa mugma alaih dan sakron bila ta'adin itu termasuk kategori goer mukallaf yang tidak dikenai kewajiban atau beban untuk melaksanakan sholat. Nah, namun para ulama telah berbeda pendapat dalam mensikapi orang yang mugma alaih dan sakron bila ta'adid. Dalam Mizan Kubro disebutkan bahwa dalam madhab Syafi'i dan madhab Maliki, orang yang mugma alaih dan orang yang sakron bila ta'adin itu baik naon sakalorna atanapi mabokna teh rek sakedik sakedap rek sakedap rek lami pokona mah henteu wajib qada salat, henteu wajib qada salat. Imam Malik sareng Imam Syafi'i jalmi anu mugma alaih, jalmi anu ayan anu epilepsi sareng anu mabok tanpa ada kesadaran dalam melanggar hukum, dia itu tidak wajib untuk mengqada salat. Sedangkan yang kedua pendapat Abu Hanifah, kalau ternyata dia itu mugma alaihnya, ayannya epilepsinya itu atau sakron bila ta'adinnya itu sehari semalam, maka wajib qada karena salat. Lamun 24 jam gitu. Saur Abu Hanifah. Lamun sehari semalam, lamun 24 jam mah hukumna wajib untuk mengqada salat. Kecuali lamun lebih ti sehari samalam, eta mah teu kedah diqada salat. Orang anu koma, mana kan? Gitu, anu tidak ada kesadaran. Itu ari saur Syafi'i sareng Maliki mah rek sakedap rek lami tidak wajib qada salat.
Lamun saur Abu Hanifah mah lamun sehari semalam wajib qada salat, tapi lamun lebih di sehari semalam tidak wajib qada salat. Tapi berbeda dengan Imam Hanbali. Kalau dalam madhab Hambali bade sakedap atau lami, orang yang mugma alaih dan orang yang sakran bila taat itu tetap hukumnya wajib melaksanakan qada salat. Naon pangna Imam Hanbali mah beda sareng tadi madhab Syafi'i, Imam Maliki oge Abu Hanifah. Karena dalam Imam madhab Hambali itu tidak mengkiaskan kata mugmale dengan sakron bila ta'at. Tidak mengkiaskan kepada majnun. Itu jadi terdapat perbedaan mensikapi. Kemudian yang selanjutnya yang keenam adalah haid wan nufasa. Orang yang haid dan orang yang nifas itu adalah wanita yang haid sareng wanita anu nifas sami eta henteu wajib ngalaksanakeun salat. Gitu, itu wajib ngalaksanakeun salat. Bahkan tidak ada qada untuk li adami sihhatiha minhuma wala qada'a alaihim. Wala qada'a alaihi. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur Siti Aisyah. Hadis Siti Aisyah bahwa sebelum teh panu maru cenah bi qada isaum wala nu maru bi qada salat. Bahwa kami kata Siti Aisyah henteu diparentah pikeun mengqada puasa. Panu maru bi qada isaum diperintahkan untuk mengqada puasa, walanu maru bi qada salat, tapi tidak diperintahkan untuk mengqada salat. Jadi jalmi istri anu haid sareng istri anu nifas tidak ada kewajiban untuk melakukan ibadah salat dan juga tidak ada kewajiban qada untuk wanita yang haid dan wanita yang nifas. Beda lagi dengan istihadah. Beda lagi dengan istihadah. Beda dengan istihadah. Nah ini sebenarnya ini termasuk kategori mumtani'ul fi'li atau mani. Kalau di dalam hukum wadi itu ada mani. Ada penghalang bahwa seseorang itu tidak terkena taklif. Dari syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan melalui hukum taklifina bahwa ini wajib, ini sunnah, ini mubah, ini haram. Juga ada hukum wad'i di dalamnya, yakni sabab, syarat dan mani. Seorang wanita itu tetap terkena taklif untuk melakukan ibadah puasa. Seorang wanita yang seorang wanita yang baligh berakal Islam tetap terkena taklif untuk melakukan sholat. Tapi ada mani, ada yang menghalangi, yakni haid. Jadi haid itu adalah menghalangi terhadap dia untuk melakukan apa? Melakukan ibadah sholat atau ibadah yang diwajibkan. Jadi tetap tidak hilang, awas, tetap tidak hilang taklif nama. Ka istri anu haid sareng ka istri anu nifas taklif dia untuk melakukan sholat dan melakukan puasa itu contohnya itu tidak, hanya ada mani, hanya menghalangi. Jadi dalam melaksanakan syariat khususnya ibadah sholat, wanita yang haid itu jaizut tarki, boleh ada udzur, boleh meninggalkan sholat meskipun tetap ada kewajiban untuk melaksanakan sholat, tapi boleh meninggalkan sholat. Tapi di samping itu karena dia haid dan nifas juga mumtani'ul fi'li itu namanya. Jadi ada uzur, ada mani. Ada uzur, ada mani, ini beda. Kalau dalam usul fikih ada uzur, ada mani, beda itu. Kalau uzur mah itu jaizut tarki, kalau mani mah mumtani'ul fi'li. Artinya dilarang untuk melakukan. Artinya wanita yang sedang haid atau sedang nifas itu selain dia udzur karena melakukan sholat dan juga dia dilarang karena haid itu sendiri untuk melakukan sholat.
Jadi ada uzur, ada mani. Ini berbeda ya, berbeda. Contoh umpamanya seperti begini kalau uzur. Kalau uzur. Jumaah ya. Keur dinten Jumaah jam 11:30. Bret teh hujan agung luar biasa. Dordar gelap. Bagi seorang laki-laki muslim mukallaf dalam kondisi tersebut jaizut tarki, boleh tidak melaksanakan sholat Jumat, tapi untuk gugur melakukan sholat naon mah lohor. Jadi awas, dalam kondisi seperti itu namanya apa? Jaizut tarki, itu namanya udzur. Itu namanya udzur. Udzur syar'i kata. Udzur syar'i. Jadi boleh tidak melaksanakan sholat Jumat karena hujan badai dordar gelap. Eta namina udzur. Eta namina udzur. Bade Jumaah mangga, bade teu Jumaah oge teu nanaon. Eta namina naon? Jaizut tarki. Jadi dia tidak melaksanakan sholat Jumat ada udzur. Tabentan sareng mumtani fi'li. Jadi wanita yang haid itu bukan hanya ada udzur syar'i, juga mumtani'ul fi'li, dilarang untuk melakukan sholat. Jika bade naros ari COVID-19 tos lebet kana udzur syar'i atau napi kana mumtani'ul fi'li. Ini perlu dikaji ya, perlu dikaji. Pameget muslim teu Jumaah ku sabab COVID-19. Cik COVID-19 anu mewabah teh nah jadi udzur syar'i untuk tidak melakukan sholat Jumat meskipun dia boleh untuk melaksanakan sholat Jumat. Atau COVID-19 itu jadi hal anu mumtani'ul fi'li, seperti halnya haid bagi wanita, seperti halnya nipas untuk perempuan. Nah ini perlu dikaji, perlu pembahasan lagi lebih mendalam. Anu jelas, jadi alasannya bukan ibadahnya, bukan Jumatnya, tetapi apa? Berkumpulnya. Yang jadi alasan pembatasan apa? Pembatasan untuk itu adalah berkumpulnya, bukan itu. Salajengna kadituna bal tajibu ala murtadin wa mutadin bisakari. Akan tetapi salat masih keneh wajib hukumna kajalma anu murtad jeung anu mabok, tapi mabokna mabok anu sengaja ngalakukeun apa? Ngalakukeun perbuatan sakar tersebut. Gitu. Jadi jelas ari jalmi anu murtad mah tetap punya kewajiban pikeun ngalakukeun salat oge pikeun qada salat tatkala manehanana asup Islam deui. Jadi jalma anu murtad Allah Subhanahu wa taala wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat amaluh. Artinya kalau orang tersebut Islam terus umur 30 tahun tibalik umpamana 15 tahun. Pas umur 30 tahun dia murtad. Kusabab nikah jeung orang Nasrani jadi kabawakeun umpamana. Jadi we murtad. Murtad terus umur pas begitu umur 40 tahun istrinya meninggal, dia kembali lagi ke Islam. Dia kembali lagi ke Islam. Berarti selama murtad itu dia harus mengqada salat. Sok bayangkeun ayeuna usia 30 tahun murtad, asup Islam di usia 40 tahun, berarti selama 10 tahun itu engkeun teh sabaraha kali salat waktu. Qada we eta mah terus selama 10 tahun teh nya. Ada kewajiban untuk mengqada salat. Begitu juga orang yang menghilangkan akalnya kusabab mabok, dia minum pel yang narkotika, minum narkoba, penyalahgunaan narkoba, sehingga dia itu tidak sadar dengan sengaja melakukan perbuatan itu, maka dia punya kewajiban untuk apa? Untuk sholat, untuk mengqada sholat tatkala masa-masa itu. Jadi lamun manehanana taubat tah,
tobat umpamana mabokna teh geus sababaraha puluh tahun gitu, hilang akal terus kemudian dia bertobat. Nah selama masa dia mabok itu dia punya kewajiban untuk mengqada salat. Jadi wa'ala balatazibu ala murtadin wa muta'adin bisa kawin. Jantan tetap hukumna wajib qada salat pikeun jalma anu ngalakukeun perbuatan murtad kemudian dia bertobat dan masuk Islam, sehingga selama masa murtad itu kewajiban salat harus diqada yang pernah ditinggal. Kemudian orang yang mu'tadin bisa kedah laminya atau sesakap sakieu bilih aya pertarosan mah insyaallah lah kapayuna mung kitu aya saalit aya nu masuk cenah Kang pedah kadituna aya pembahasan tadi naon intarokaha jahidan wujubaha pala yugossalu wala yusalla alaih. Ari jenazah Eril sateh rahimahullah nih almarhum putrana Ridwan Kamil aya imbauan di MUI untuk melaksanakan salat gaib, padahal jenazahnya belum ditemukan. Jadi deskripsi masalahnya seperti ini. Jadi ada himbauan dari MUI provinsi untuk melaksanakan sholat gaib untuk seorang yang meninggal di sholatan. Bade kumaha di sholatan sholat gaib da mayitna oge teh acan dipenak. Nah ini juga sama ihtilaf. Namun jumhur ulama Syafi'iyah mereka berpendapat dan dijadikan dasar oleh MUI bahwa ida wujidal gharik fa innahu yughsalu wa yukaffanu wa yusalla alaihi. Jika orang yang meninggal itu karena tenggelam kemudian jasadnya ditemukan, maka segeralah untuk diaduskan, diibahkan, diadusan, kemudian dikapani terus disolatkeun. Kumaha lamun teu kapenak fa idalam yu'thar alaihi fa yusalla alaihi salatul ghaib. Adapun lamun jasadna teu kapenak wae sok salat. Tapi tungtungna mah kumaha cing? Tungtungna mah salat gaib pertama tos sedang geus kadienakeun ka mana? Kapenak deui nya jasadna gitu. Jadi lengkap anjeunna mah. Salat gaib ongkoh, salat hadir oge ongkoh gitu. Ini luar biasa hebat. Jantan jelas tidak usah dipermasalahkan mengenai orang yang Orang yang gorik tenggelam kemudian tidak ditemukan jasadnya, apakah bisa untuk disolatkan secara gaib atau biasa? Dalam madhab Syafi'i, orang yang belum diketemukan jasadnya tetap bisa disolatkan, ya, tetap bisa disolatkan. Sakitu anu tiasa kasanggakeun, hapunten anu kasuhun tina sabalang bentorna simkuring. Mudah-mudahan aya manfaatna. Sok bilih aya kelepatan bahwa dina ngalogatna, bahwa dina penjelasan atau napi sanes tandana nada tawakuf sadayana tiasa ngoreksi, tiasa ngelareskeun. Mudah-mudahan sadayana dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala kesehatan, sehat wal afiat, aya dina rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Khususna ka Bapak Kyai Eka Mulyana anu bade angkat ibadah haji, oge Pak Ai Hasan Mustafa anu bade angkat ibadah haji sareng istrina Pak Eka Mulyana sareng istrina, mudah-mudahan dilancarkeun, disehatkeun, tiasa ngalaksanakeun manasik oge tiasa uide ka dieu kalayan sehat wal afiat. Khususna kangge urang sadayana aya dina rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.